Buset, ya. Suwe jasa anak. Lu apa was amat? Zaman-zaman lu dibawa Bang Eko, Tut. Buang bener lu? Iya, yang temennya Pak Ustadz, pokoknya. Lu sono, Tut. Yang bener apa? Iya, unggun nguping. Berani amat tuh anak. Ayo. Udah, ayo ngambil motor lu dari rumah gua. Ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ya. Pak Ustadznya ada? Nggak ada. Hah, kemana? Pergi tadi sama tetehnya berdua. Oh, jadi ini sepi rumahnya? Sepi, cuma sendiri aja. Oh yaudah ya, ntar bilangin aja. Cariin sama Bang Eko ya? Iya. Kamu di situ nggak? Kagak. Kenapa? Mau ngajak ngabuburit. Sekarang? Iya, sekarang buka di luar. Yaudah, ambil motor dulu ya. Iya dong. Ya, tungguin sini ya. Iya, iya. Ini motor siapa ya? Mumpung ada cewek nih ngajakin bukber nih. Ojo ya, ada di rumah kali. Buset, ya. Suwe jasa anak. Lu apa was amat? Zaman-zaman lu dibawa Bang Eko, Tut. Buang bener lu? Iya, yang temennya Pak Ustadz, pokoknya. Lu sono, Tut. Yang bener apa? Iya, unggun nguping. Berani amat tuh anak. Ayo. Udah, ayo ngambil motor lu dari rumah gua. Ayo. Ayo. Ya, bener Pak Ojo. Jay. Bang, minum motor aja. Bang. Udah, minumnya sebentar. Ih. Bang, boleh nih. Mungkin sebentar doang. Bang. Bang, motornya ini, Bang. Alah. Bang, doang. Itu, Bang. Motornya. Apa? Ini sebentar. Lah, bodo amat lah. Dia ini. Udah, lu tunggu sini. Ya. Udah lama lu? Ya. Betot. Betot. Ini kunci motor lu mana? Lah, aku udah taruh di mana emang? Gua juga nggak tahu. Ah, tolol, taruh di kantong. Oh iya, ini ada di kantong. Ah, tolol, ayo. Ayo, tungguin. Gua ke motor dulu. Balik. Buset, gila be nariknya. Oh, sono. Hei, ayo. Ayo. Udah. Beneran lu situ. Tut. Lu mau mana? Gua mau isi Bang Eko, Joy. Emang apa? Betulan nih, gua lagi nyari jam, motor gua dipakai. Ayo, gua ayo. Ini kita nyari kemana, Joy? Oh, tadi gua tadi. Kemana nih? Lagi. Gimana ini, Bang? Tahu ya gimana? Gua cari-cariin ya. Motor lu mati, Joy. Tadi gua kan bilang, lu Bang. Kenapa? Cegah. Bensinnya kan nggak ada ini, habis. Bensinnya habis semua. Karena lu nih akhirnya sama gua gagal bukber. Emang ini tujuannya kemana? Gua niatnya mau bukber sama si Tuti. Ya, terus? Ya, ini motornya mati gimana? Ya udah sekarang gini aja, Bang. Mendingan gua sama si Tuti yang berangkat nyari bukaan gimana? Tuh, gitu. Iya. Ya udah. Itu dia. Balik Ya udah, iya, Bang. Pengen beli bensin. Udah ini berarti cari tukang bensin dah. Borong lah, Bang. Be, Lu bawa bang masih gua. tapi siapa lu nyuruh gua? Ih. Udah sono no, kali ada warung, ayo. Wah, ih. Neng tunggu di sini dulu ya. Oh iya dah bang. Abang ke warung dulu. Iya. Bang, mana warung, Bang? Lu sabar aja, ntar di depan ada lagi no, ayo. No, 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 depan warung no. Nah, nih, gimana nih? Nah, nih, Neng, abang beli bukaan dulu buat makan puasa. Waduh, iya. Enak-enakan lu. Waduh, enak-enakan di mari. Gua mah nungguin mata hijau mata kuning. Katanya mau beli bensin sama makanan buka puasa lu. Atau gimana bang, gua ke maghriban jalan. Bagaimana ke orang mau balik lagi kayak kabarin. Lupa gua bang. Gua kan ngajak situ. Ada masih bang. Ji, jangan-jangan. Oh, ini dia noh. Woi, woi, woi. Motor gua. Udah yang mending ini mau urusan bukber nih.